Komiði sæl og blessu og verið hjartalega velkomin í Veiðifélagann. Ég ákveða að dressa mig upp og fór í mitt fínasta púss í dag því að veiðitímabilið byrjar á morgun, 1. apríl. Ég allan óbúslega spenntur og ég hugsa þessu fleiri spenntir, en hingað til minn komin góður gestur og veiðifélagi, Björn K. Rúnarsson, eða betur þetta sem Bjössi Vastal. Velkomin. Takk að þið fyrir. Ert þú spenntur? Já, veistu, ég svolítið spenntur, já. Ok. Það eftir maður fór að stunda vorveiði aftur. Já. Þá þetta að fara að tóka það síman meira og meira. Já, það halda vola margir af vorveiði sé bara einhverju niðurgöngu slápar og eitthvað svona, það ekkert alltaf þannig, sko. Nei, maður getur náttúrulega valið sér svæði. Já, akkurat. Og fór með þér náttúrulega í fyrra, þarna á frábæra ferðir. Já, en í þessum þætti ætlum við að fara á svæði sem mér mjög kært og eitt af mínum uppáhaldsveiðisvæðum, það eru Kárastaðir á Þingvöllum. Og Bjössi hefur nú stundað það aðeins með mér á vorin og það eru sko engin slápar þar, þetta eru alveg svakalega heilbrigðir og feitir einstaklingar, svona eins og Bjössi. Já, mjög heilbrigðir, mjög heilbrigðir. Ég var nú að tala ok, skiptir ekki máli. En við ætlum að byrja því að gæða okkur á rétti dagsins, hann þjóðlegur að vanda og það eru íslenskar sviðalappir. Eigum við að byrja á því? Já, við byrjum alltaf þáttur því að borða eitthvað svona gúr með. En þessar, ég held að þessar lappir hafi svona hlupið nokkra kílómetra í Húnavatnssýslunni og það getur vel verið að þú hefur séð þessar ær einhvern tíma. Ég kannast nú þessar svörtu. Já, það ekki. Hvernig er þetta? Þetta er gott, mátur á salta. Salta, segir hann? Já, þetta er aðeins steintundu tönn. Það er halgur gúr með. Mér finnst þetta rosa gott. Þér finnst þetta gott? Ég ætla að segja og ég tek þetta viðbútt. Þú voru að klára löppirðingur, þú byrjar ekki á þessu. Þetta verður þá langur þáttur. Hvað með hverju mælur hérna? Bara allt nema beinið. Ok, þá byrja ég að vilt. Og það mergur hann inn á milli, þá sígur hann. Þetta er ekki gott. Ó, þetta er ágætt. Já, ágætt er betur en gott. Ég verð að segja, sko, Sindri tók betur hótum mér heldur en þú. Skál. Þetta komur samt óvart. Já, þetta eru bara... Þetta er alveg besti parturinn af lampinu, myndi ég að segja. Sérstaklega búið sviða það. Ok. En auga er mitt alltaf uppáhald. Tungan hjá mér, sko. Já, hún kemur þar á eftir. Já. En ég er ánægður að fengja að smakka. Já, það er gott. Jáðu líka súsu, viltu súralappir? Ekki. Ég skal sjá gúmulaði næstur við hittumst í veiðigarðanum. Já, til að ég. En við skulum láta þetta gott heiða með sviðalappinar. En ég er náttúrulega búin að stunda Kárastaði alveg svo mingur í tæpa 2 áratugi og en þú komst sterkur inn núna í fyrravor. Já, ég er að rífa upp. Ég kom fyrst með ykkur í fyrra. Er það ekki bara ár síðan? Jú. Ég held það, já. Og þetta kom mér skemmtilega óvart. Já. Bara frábært. Já. Eins og þú lýstir Þingvöllum, þá er þetta akkurat svoleiðis. Við fórum ferðir sem voru erfiðar. Já. En svo komu velun. Já. Reglulega. Já. Það er nefnilega með Kárastaðina, sko. Þetta er alveg gríðarlega djúpar gjár og maður er að kasta meðfram gjánum og þetta er svona hunting og það getur verið erfitt en svo getur þú lent í alveg svakalegu meistnum og það er eitthvað sem maður bara vilt ekki missa. Já, svo var annað sem mér fannst bara skemmtilegt. Við áttum hann að erfið kvöld og það var alltaf fiskur. Já, hann er að sína sig. Þannig að sína sig og svo þegar að fór að húma þá koma nær og... Já. Þannig að það var aldrei eins og maður segir, það var ekki dull moment, aldrei sko. Nei, það er það ekki. Og sérstaklega svona á kvöldin sko, þegar það fyrir aðeins að rökkva, þá byrjar hann að sína sig. Já, og hann kom eitt rólegasta kvöldi sem við áttum semst rólegur dagur. Svo bara reiður fyrir húma, þá var hann að fara að stökkva sko og sína sig inn í víkonum, bara í stangafæri frá okkur. Já. Maður sér það stundum bara sko svamlað henni gjánum fram og tilbaka. Já. Þannig að mér fannst þetta kom mér skemmtilega orð, virkilega gaman. Já. En svo áttum við mjög skemmtilegt kvöld hana. Ég man ekki, hvað endur við í mörgum? Við vorum að rifja upp hjá Sindri bara á föstudaginn. Var það ekki 38 eða eitthvað? Já,
hátt í 40 fiskar. Hátt í 40 fiskar og þetta var náttúrulega bara alveg Og við erum ekki að tala heilan dag, við erum að tala kvöldstund, sko. Já, við vorum mættir kvöldmatalitið og hættir svona þegar það var komið rökkur. Já. Og þetta var hvenær? Var þetta í apríl eða ekki? Þetta var í loka apríl, ef ég maður rétt, sko. Já, þetta var einhvern veginn í loka apríl. Þetta var algjörlega frábært Já, kvöld, sko. en þetta var á sko Rauðkussunesunu sjálfu og hérna, ég veit ekki hvort þið sjáu þetta hvort hérna, sýnir þetta betur. Hérna er sko Rauðkussunesið og í suðvestanátt og sól þá kemur sko einhver straumur og það myndast einhver pottur hérna og eitthvað æti og það getur safnast alveg gríðarlega mikið að fiski þannig saman og þú vilt vera hérna þegar þær aðstæður eru í gangi. Ég get staðfest það. Já. Ég man að ég kom aðeins á undan ykkur. Já. Og ég man að þú vorst búin að segja mér þetta með þessa vindátt. Já. Þeir eru búin að vera lengi Já. að fara hann út og ég, eins og ég þekki þetta náttúrulega ekki eins og þið. Og ég auðlaðist þarna út á þetta Rauðkussunes út af því sem þú vorst búin að segja frá. Þetta kraumaði eins og pottur. Já. Og svo man ég það leið á kvöldi þá var hann aðeins fann að dreifa sig meðfram ströndinni. Já, já. En svo gerist það stundum sko, eins og þannig alveg á bláu nesunu að þeir mæta bara, þeir eru bara í hálftíma, klukkutíma, svo bara Já. búm, farnir. En þarna var þetta bara allt kvöldið. Já, já. Hann hæðist aðeins á smöstu. Já, En svo kom þau bara aftur og þá fóru að fara upp á grinningarnar þegar við óðum hann út í... akkurat. Það er akkurat þessar aðstæður. Það er sól, suðvestanátt og sérstaklega aðeins fyrir að hlýna. Ég held að sé málið sko, það er að koma upp fluga og í þessari vindátt sko, í sólinni sko, þá kemur flugan upp og í þessari vindátt og safna saman hann einhver grautur Já, sko. þetta er einhver svona, Já. eins og segir, grautur sem myndast þarna. Já, já, og þeir alveg svoleiðis En svo var þetta bara... smjatta þarna svona smjatta eins og og við á helvítis löppunum. löppunum. Maður er kannski að prófa að nýta löpp. Já, þú ferði það. En hérna... en það var líka annað sem var að vera þarna út á þessu Rauðkussunesi og þetta voru engar... Sko, tökurnar voru ekkit venjulega, sko. Nei. Þetta eru bara árásur. Já, þetta er ekkit öðruvísi. Þetta var sjúklega gaman. Þetta eru náttúrulega rándýr og Þetta eru bara rándýr, þeir eru bara að drepa. Þeir gefa engan afslátt. Það er engin afsláttur, nei. Nei, ég meina við lönduðum held í 38 og það var bara í hvað maður sett í marga sem að fóra af strax Já, og já, fengi á í smáttstund og... Já. En það voru nú engir svona alveg rosalega risarna. Þeir voru kannski svona upp í, 6 kíló? Já, ég ætla ekki, stæðstu fiskarnar hafa ekki verið 6 kíló þetta kvöld. Já, verið eitthvað svona 6 kíló en sko á hverju ári þá erum við að veiða fiskana og yfir 10 kíló og það hefur komið sko annars lagið ekki á hverju ári en annars lagið þá kemur hana 15 kíló af fiskur og hérna þetta er náttúrulega ekki smá dýr sko. Ég meina þeir voru þarna, við sáum það og það var reyndar, þetta kvöld var eins og við værum bara í svona hópa af, Já, ég segi ekki smáfiski, já, en að þessum svona stæninni fyrir neðan, akkurat. en svo hinn kvöldin þegar þú tókst nú eitt þarna sem var, hvort það var 84 cm eða hvað það var, Já, það er nú ekki smá skepnur, Já. Það er ágætið sílungur. Já, en þokkalegu sílingur, Já, þetta eru stór lax í mörgum ám. nákvæmlega, með þess að mjög stór. Já, akkurat. En hérna, eins og í þessum aðstæðum sem vorum að veiða hana, þetta umrætt á kvöld, þá vorum við mest að bara, varstu ekki bara með flotlínu eða varstu með intermediate? Já, með intermediate þarna. Já, en í þessum aðstæðum þá er yfirleitt nóg að vera bara með flotlínu eða intermediate og hérna, og ef þú ert með þyngdalínu eða eitthvað, þá þarf ekki að vera með þyngdaflugu, en það er gott að vera með flotlínu og þyngdaflugu, ná þess aðeins undir yfirborðið. En svo við aðrar aðstæður og þá er oft gott að vera með sko hægsökkandi línu, intermediate eða jafnvel sökkenda. Maður þarf ekki alltaf að vera með sko hérna einhverja extra super fast sinking línu þó að sé djúptan því að fiskurinn hann er ekkert í botninu. Alls ekki, og þessi lína sem ég með, þetta bara intermediate, hinn segi bara, Já. þetta var intermediate endið eitthvað sko. Já, Þannig ég var ekki að fara neitt rosarætt niður. nei. Og Þeir reyndar- eru svona í miðjunni og svo koma þeir í yfirborðið þegar þeir fara að kvölda og þá er Já. nóg að vera með flotlínu en þessar flugur sem við erum að nota þetta er nú bara svona mjög svona hefðbunir stríminar, hérna sjáum við Dentistinn, Þvingdan og hérna Black Ghostinn, hérna Ólífu Ghostinn sem að Níls Já, hnitti og svo erum við með bara svona basic Black Ghost, þetta er náttúrulega bara eitthvað sem allir þekkja og svo bara alls konar svona strímira og þetta eru aðal fluguna sem við erum að nota, flæðam og svona græn, þessi er rosalega góðir að vera að rökkva, þetta eru svona fluguna sem við erum að nota þarna. Ghost er náttúrulega alltaf góður. Ghost er náttúrulega alltaf góður, það er Og náttúrulega svo bara, þessi Níls útgáfa er alveg þrumu skeið þarna á Þingvöllum sko. hún er mjög skeið. En við vorum á Rauðkussunesinu en Rauðkussunesið er sko, það er alveg hérna bláendin og svo er hérna alveg nyrst er sko öxar á rósin og
þeir eru rosalega mikið að þvælast hérna á sprungu. Það eru svona flekaskilin eru akkurat þarna, Euro, Asia og hérna Ameríku flekanir, þeir mætast hérna. Og þú ert til að veiða þessa svakalegu skepnur á milli tveggja heimsálfa. Þetta er alveg geggja dæmi, sko. Það má alveg segja. Þetta er svolítið magna veiðileif, já. Já, þetta er nefnilega svolítið magna veiðileif. Þú eru kaupið veiðileif á Kárastöðum. Þú ert svolítið Asíutengdur. Já. Þú ert að týna þess að reysa upp úr gjánni þar. Já, akkurat. Nei, þetta er mjög skemmtilegt svæði. Og eins og það þarf ekki einu svona að kasta langt hana þegar allt er eðlilegt, sko. Þeir eru komnir upp að, þetta er bara... Já, nei, alls ekki. Og þeir eru, þetta getur verið svona svolítið líka, sko, þú ert að vera þolimóður, þú getur þurft að vera hana, sko, nokkra klukkutíma á þess að vera var, og svo allt í hennu bara bang, og stundum færi nú bara einn, og ekkert meira það, en stundum þegar þú færið einn, og þá getur alveg sett í stellingar og sett að fara að fá fleiri og verða meira var, því að þeir eru oft þvælast hana saman í torfum. Það er alveg greinlegt, það er alltaf mín einslega þessu. Já. Eins og segir, það koma moment sem er rólegt og svo, ef þú ert þolinmóður þá færðu velun. Já. Oftast. Algjörlega. Það er bara þannig. Ég er alltaf búin að veluna sjálf með hana margoft og hérna ætla að gera heiðilega tilraun til þess núna. Já. Í apríl og maí. Ég stefna það líka og bara þetta moment sem við áttum hana. Já. Þessi skiptið, þetta er búið að ylja manni í vetur. Já, algjörlega, sko. Og dregum mann út í vorveiði aftur. Já. Sem að var hættur. Já. En það er líka gaman að segja fyrir því að það er hægt að veiða þennan í yfirborðinu líka og þá sérstaklega þessar aðstæður sem við vorum í og þegar það er heitt og þeir eru í yfirborðinu og er að velta sér, þá er hægt að henda þurrflugu undir og bara, ef þú sér það að velta sér einhvers staðar, þú hendi þurrflugu bara og það þarf að vera á sterkum krók og það er ekkert að vera lítil en þú hendir hérna bara út og svo horfur þú bara ná hann eins og flótholt og hérna, já, þú getur þetta að bíða lengi en ef hann er á sveimi og hann er í eti í yfirborðinu þá tekur hann þurrflugu líka og ég hef verið svo heppin að ná svona momenti hérna og það er engu líkt. Náð því? Já, engu líkt. Já. Við náttúrulega vorum hann þegar ég var, við vorum í svona kuldum yfirleitt, sko. Já, það er svona yfirleitt í lok maí, kannski fyrsta vikin í júní eitthvað svoleiðis. Já. En sko prime time er svona öllu jafna er þarna í apríl, maí og svo stundum inn í miðan júní. Þetta er sko, það fer allt eftir vorinu, ef það voru að snemma þá klárar það stundum fyrr. Já. En hérna sko takan, en það er alltaf fiskur á sveimi hann á svæðinu. Já. Og ég bara veit það bara út frá merkingunum sem að Jóhannes er með sko. Við vitum það er alltaf fiskar hann allt sumarið á sveimi og hérna, en svo þeir fara að dimma aftur í ágúst. Þá koma þær aftur? Þá koma þær aftur. Okay. Ekki í sama, svona, þeir eru svolítið feitari og þeir eru svolítið sattir eftir mörtu sumari mikla sko. Þannig að þeir eru ekki einstökuglæðir en við höfum verið að fá það hana líka í ágúst og það er einmitt í sko í ljósaskiptunum og í myrkrinu. Já, það er náttúrulega áhugavert, prófa það. Já, það er bara svo margir að veiða lax og eitthvað svona dótari hérna. Já. Þetta er alls ekki síðra að skjótast þetta? Nei, alls ekki. Hvað eru við, 40 mínútur bænum, hámark, hálftíma? Ef þú kerir á löglegur hraða þá ertu 40 mínútur, já. Já, þá aðpassar, ég var alltaf 40 mínútur. Já, ég er líka alltaf 40 mínútur. Það er bara þannig. Já. En ef við ekki að fá okkur annan bita hérna? Fá þér annan bita og ég ætla að skála við þig. Mér finnst það að fara mér betur. Já. En eitthvað sem þú vilt bæta við þetta? Eitthvað skemmtilegt? Eitthvað skemmtilegt við þetta? Ég allavega hvet fólk til að prófa. Ég kolféll fyrir þessi fyrra. Já. Og hérna eiga þessar stundir hérna upp á kvöldin og skjótast eftir vinnu. Fara þetta upp á Kárastað, mér finnst það bara aðeinslegt. Já, ég er alveg sammálaður. Þú veist, þetta er svona, ég sé alveg fyrir mér að skjótast eða fyrirpart. Þú koma svo heim, vinna þess og fara svo aftur á kvöldin. Já, þetta er nefnilega, sko, það getur verið veiðið allan daginn og á morgnana og hvenær sem er, en svona præmið er á kvöldin. Já. Þannig að ef þú ferð hana, ekki mæta klukkan 7, veiða þig alveg út og fara heim kvöldmandaliði. Eins og við lendum í því, einhvern veginn, ég kom hana. Já. Þá var einhver sem var búin að gefast upp og vera allan daginn. Já. Og svo ég er hættur, þetta er árið gott í dag. Já. Svo settum við saman og þá var ekki kannski bingo, það var lífið byrjaði þá sko. Já, akkurat. Leið og gæinn pakkaði saman og fór heim. Já. Þá kom hann Ærlandi. Já. Þannig að það er rosalega gott ef við ætlar að fara að vera snemma morguns, fara bara að veiða kannski 3-4 tíma, fara svo bara heim, fá að borða, mæta aftur kvöldmannlandið. Já. Það er alltaf eins og ég sé þetta fyrir mig. Taka smá morgunvakt. Já. Fá sér fest loft fyrir vinnundaginn og fara svo aftur
Já, mæta milli Þetta fer nú eftir 5 og 7. orkumanna. Ég mæti nóttana bara á morgnana og kem heim á miðnætti en hérna tek Já. með pulsur og síði í potti. Það er náttúrulega ekki allir eins og þú. Ég leiti samt í pulsuvisli, það er þetta fyrra. Já, voru það ekki vel svonar? Það eru bara upp á 10. Upp á 10? Algjörlega. Já. Voru það sprungnar eða voru það rósprungnar? Þú sagðir að það eru að vera sprungnar, sko. Já, það Ég sá desertin, ég á með hraun. Já, akkurat. Þetta er akkurat, sko. Við erum að veiða hann á sprungusvæði. Já, já. Þess vegna þarf pulsunar að vera Þú sagðir það er að verða að springa. verða að springa, þetta er bara tradition hana, sko. Já. Og svo hraunið í desert, sko. Við erum náttúrulega að veiða á hraunið, þannig að við erum að geta, sko, sprungur og borða hraun. Þetta var alveg í Við erum eiginlega bara í, sko, verðum bara hluti af umhverfinu með því að borða Nákvæmlega. sprungna pulsur og geta hraun. Það er bara þannig. Og svo bara muni eftir að taka með sér penna Já, til að skrája veðbókina. Og það verður að nóg bleki í honum ef þú lendir í bingói já, ok. til að ná að fylla upp í bókina, sko. Vorum við pennalösi síðast? Það var tæft, við kláruðum bleki. Já, við kláruðum bleki. Já. Já. Þannig að muna bara að bóka fiska, svo við getum fylgst með þessu. Muna hafa með þessu auka penna Já, og einn auka penna ef þú lendir í bingói og hafa þá fulla bleki. mikið atriði. Mikið að Ég veist að mér finnst það stórkostlegt svæði. Mér finnst rosalega gana að fara þarna. Já, ég líka og ég hlakka óbúslega til að byrja bara núna strax páskana að veiða hana. Já. Og líka annað eftir ég kynntist þau. Þessi fiskar er náttúrulega bara uník líka, fyrir utan allt. Já, já. 4 til 6 punda byrtingar, hörriðarinn úr vatni. Já. Þetta er bara engulega líkt. Nei. Þessi ég segi byrtingar, því Já, þeir já. eru bara silfrar eins og sjóbyrtingar. Þetta er náttúrulega upprónulega sjóbyrtingur. Já, Þetta er náttúrulega allavega segja segja þeir fræðingarnir. fræðingarnir það, þetta Já, sé já. innleiksa sjóbyrtingur sem varð hann eftir Akkurat. á Ísöld. Já, Ísaldarurriðin. ísaldarurriðin. Já. Nei, mér finnst það alveg magnað, Já. algjörlega. Hlakk til að fara. Já, ég hlakka til að fá þig og veiða með þér. En Já, já. hérna, við skulum segja þetta bara gott. Hérna, ég hleypi byrni ekki út fyrir henni búin að fá sér annan bita af sviðalöppinni. Það er bara hannig. Já. Þannig að ég þakka þér fyrir komuna, Björn. Takk fyrir mig. Fáðu löpp Já, og ég taktu er með með hérna. reyna í lesti. Fáum okkur eitt bita hérna. Það er Hættu eitt biti. þessu. Tíður, ég verð að láta mig hafa. Það gerir maður ekki fyrir félagana. Akkúrat. Og hérna er hann betri, sko. Já, ekki? Já. Já. Þetta verður bara betur með hverjum Og það bita. er tóknað á vöðunum sem ég var að tekja á hann. Já, aðeins marinn. Takk fyrir okkur. Takk fyrir mig. Kárastaðir eða Kárastaðanesið, það er hérna norðarlega í vatninu og hérna norðvestanverðu. Rauðkussunesið sem ég var að tala um að við Bjössi lendum í því og þar sem við fáið oft í suðvestanáttinni, það er alveg hérna pláotturinn. En svo hérna meðfram öllu nesinu eru þessar sprungur sem við talaðum, þessar flekaskilin og það er bara keyrt hérna niður á þjóðveginum og svo er þetta keyra annars vegar hérna alveg niður að út á nesið og það er bekkur og kamar og svona fyrir þá sem þurfa að nota og það er þetta að fara líka hérna til beygja til vinstri og leggja þar og það veiðisvæði nær frá svo kallari Hálfdánavík sem er þessi punktur hér og alveg hérna út á Rauðkussunesi og inn að fyrsta sumarbústaði. En þetta eru Kárastaðir og þeir eiga hluti í mínu hjarta. Ég eyði miklum og mörgum klukkutímum þarna á ári hverju og ég hlakka til að byrja 1. apríl. Takk fyrir mig.